بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رياض الصالحين тхылъымкӏэ иджыпсту дызыхэтыр اليقين والتوكل жыхуиӏэ псалъащхьэра пщӏэжра? اليقين والتوكل التوكل Алыхьым ущыгугъыныра? اليقينыр а? Нтӏэ шэч ӏуэхум томыхьэжу уи фӏэщ хъуныра? Аитӏур зэгъусэ щхьэ зэдищӏа Ан-Науи рахьимахуллах. А? Аль-якинымрэ ат-таваккулымрэ щхьэ зэгъусэ? Дауэ дызэрызэпыщӏа? Таваккулыр цӏыхум щызэхилъхьэр къыщыгурыӏуэр якъин щыхэлъым дера, ара? Яни и фӏэщ мэхъу пэж дыдэу Аллахь Тэхьэлэр зыгуэр къыхуэзыщӏэфынури, зыгуэрым щызыхъумэфынури ипэжыпӏэкӏэ хьэкъкӏэ ар зи унафэр зыӏэщӏэлъыр Аллаху Тэхьэларауэ зэрыщытри, абы ипкъ иткӏэ Аллахьым щогугъ. Ара? Аллахьым щогугъ. Аращи, якъиным тэуэккулыр къыкӏэщӏокӏыж. Абы теухуауэ аят зыбжанэ къихьа аль-Имам ан-Науи рахьимахуллах мыдкӏэ хьэдисхэр къихьара? Дэнэ а тхылъыр? Фӏыгъ тхылъыр? Иужьу дызэджар хуэдэ хьэдис. Закъуэ зыгуэр къызэджа хьэдисура? Сытыт ар зытеухуар? Бегъымбар, Къемэт махуэм бегъымбар щыӏэну зы цӏыху, цӏыхуитӏ фӏэкӏ имыгъусэу, зы имыгъусэу, мис ар бегъымбар ирагъэлъэгъуну, цӏыху куэди иригъусэу. Итӏанэ масэ ирашынурэ, хьэуэм ирашыну ирагъэлъэгъунурэ цӏыху куэд хъуу. Ар адыгэбзэкӏэ 70 000 из них войдут в рай без расчета. Ара. Ар хэт? Гъуашэ япэ ищауэ къызыхэщ. Тэмэм. Мис а 10,000 хьисапыншэу ихьэнущ жыхуиӏэхэм яхэлъу, я сыфэту сыт жиӏар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам? А? Тэуэккулкӏэ зыхуищӏыжурэ абы нэгъуэщӏу сыт? Мис ар яхэмылъу, а тэтӏэйур жиӏэр яхэмылъу. Дэ зыгуэр зрагъэпщэну, къыдэпщэ жаӏэу зыгуэрым емылъэӏу. Итӏанэ мафӏэкӏэ ягъэс, дэ кърагъэсыкӏым мис ауэдэ зыгъэхъужыкӏэ щыӏэщ. Ара? Аль-кэй жыхуаӏэр. Ар лъы къикӏ сыту щытмэ, ар кърагъэувыӏэну нэгъуэщӏ зыкӏи къыпхуэмыгъэувыӏэу щытмэ щытмэ, зыгуэркӏэ гъэплъа, гъущӏ гъэплъа гуэркӏэ хэӏэбэри къагъэувыӏэу щыта. Мис ар ауэдэ тхуэщӏ жаӏэу нэгъуэщӏым емылъэӏуу, зыхуамыгъазэу жери. Ауэ мыбдеж ар зэдгъэзэжи нэхъри, мис а зыгуэр зэрагъапщэкъым жыхуиӏэ псалъэр. Абы ипэ къиту Муслим и дей езыхэр епщэкъым, нэгъуэщӏи зэрагъапщэкъым жиӏэу мис апхуэдэу къыхощ. А? Ар езыхэр епщэкъым жиӏэр Аль-Бухари дей иткъым ар. Кӏэрэ нэхъ трагъакӏуэр. Езыхэр епщэкъым жиӏэр ар хэткъым жаӏэ. Ар тӏэкӏу щыуэныгъэ хуэдэу къыхыхьа. Атӏэ а хьэдисым хэтыр зэрагъапщэкъым жиӏэра. Зэрагъапщэ. Армырауэ уэ езым нэгъуэщӏым уепщэн, абы зыри хэлъ мыдахэр, мыдахэр сыт а увыпӏэ лъагэм улъэзымыгъэӏэсынур нэгъуэщӏым ущелъэӏум и дейра. Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам езыр епща, ара? Езыр епща, нэгъуэщӏ сахьабэхэри цӏыхухэми епща, абы щхьа а увыпӏэ лъагэм ахэр хэкӏыжынукъым Алыхьым жиӏэу щытмэ. Ауэ нэгъуэщӏыр къызэпщэщ жыпӏэу ущелъэӏум и дей, мис абы ухэкӏыжыну. Ар къызыхэкӏыр Алыхьым нэгъэсауэ ущымыгугъуращ, жаӏэ япэрауэ. Етӏуанэрауэ, нэгъуэщӏым уелъэӏуныр зыхуэбгъэпуд хуэдэ мэхъу. Пудыныгъэ гуэр абы хэлъщ, зыгуэрым ущелъэӏум и дей. Нэгъуэщӏым уелъэӏуныр игъэдахэкъым. Итӏанэ уелъэӏуу вакъэ зэв ибгъэувэ хуэдэ мэхъу, жи ар хуэмейуэ, хуэмейуэ щытынкӏэ мэхъу, ауэ уэ залмыгъэкӏэ зэбгъапщ. Е щӏыхуэмейми и щхьэусыгъуэм щыщу къопщэрэ зыгуэркӏэ умыхъужмэ, къызэпщати, сыхъужаӏым, нэгъуэщӏаӏым, жыпӏэжынкӏэ хъуну, ара? Яни зыгуэркӏэ шэч къыхуэпхьынкӏэ хъуну мо цӏыху. Аращи, а къом хуейкъым. Мис абы щхьа ущӏэлъэӏуэн щыӏэкъым. Мис ар къыхэгъэщыжын абы и гугъу тщӏа си гугъэкъым сэ дэрс кӏуам. Нтӏэ, адэкӏэ етӏуанэ хьэдисым тхуеджэ. Передается слов Ибн Аббаса, رضي الله عنهما, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, говорил: «О Аллах, Тебе я предался, и в Тебя верую, и на Тебя уповаю, и к Тебе обращаюсь, и благодаря Тебе веду споры. О Аллах, прибегаю к славе Твоей, нет Бога кроме Тебя, с мольбой, что не ввел Ты меня в заблуждение. Ты живой, который не умрет, а джинны и люди смертны». Бухари, Муслим. Ара зэхэпха дуней хьэдис къэзыӏуэтэж Ибн Аббас, رضي الله عنهما. Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم и дуа щӏыкӏэхэм ящыщ зы къихьурэ абдей занщӏэу къыхощ мыбы. Аллах, уэ сыпщогугъ, жери. وعليك توكلت, жери. Уэ сыпщогугъ, жери. Щӏыщыгугъым и щхьэусыгъуэри адэкӏэ къокӏуэ икӏэм дей. Лӏо Аллахьым нэхъ щыщыгугъыр, нэгъуэщӏым щымыгугъу Аллахьым щыщыгугъыр. Да. Уэ зэи умылӏэу псэуныгъэ зыбгъэдэлъыр, а сыфэтыр зыбгъэдэлъыр уэра, мыдрей жынри, цӏыхури малӏэ, лӏэжынущ, жери. Ауэдэу щытра уи гур зыбгъэдэплъхьэфынур икӏи узыщыгугъыфынур икӏи. Жын цӏыху жиӏэм дей къыщӏыхэщыр ахэр нэхъ тэклиф и пщэм дэлъу щытыр. Ара? Лӏо тэклифым къикӏыр? مكلف. Жэуап яхьыжыну, да, жэуап яхьыжыну. Мара мыдрейхэри хеубыдэ. Жыным мэлэӏичхэри хеубыдэ. Гъэпщкӏуа умылъагъу жиӏэу. Жын жиӏэмэ гъэпщкӏуа жиӏэу ара? Псалъэу ара къикӏыр. Джэннэт псалъэри ара къыздикӏыжа. Джэннэ гъэпщкӏуа, умылъагъу жиӏэу ара. Иджыту плъагъурэ джэнэтыр? Плъагъу. Жынри ара? Мэлэӏичхэри ара? Сэ умылъагъухэм псори пхухегъэубыдэну а джин псалъэм. Мыдрей цӏыхум цӏыхур лӏэжыну жиӏэм, цӏыхур щылӏэжынукӏэ мыдрей псэущхьэхэр нэгъуэщӏри лӏэжыну, ар икӏи абы къыкӏэлъыкӏуэу къыпыту пхужыӏэну. Сытми икӏи мыр зэпкърых лей хуейкъым хьэдисыр. Мес Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم и дуа щӏыкӏэм ар къыхощ, и щхьэусыгъуэри къыхощ. И дуам и нэхъыфӏыр зыщӏэр Пейгъэмбарыр عليه الصلاة والسلام. Дуа пщӏынумэ, мис модэ дуа, модэ зэращӏыр. Алыхьыр нэхъыфӏ дыдэу зыцӏыхуу щыта цӏыхуу и дуа щӏыкӏэра псом нэхъыфӏыр икӏи.